Halo Bun, yuk simak 4 penyebab batuk pilek anak yang berasal dari rumah. Tonton video ini sampai habis yuk Bunda. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di-subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Penyebab batuk pilek pada anak-anak bisa beragam. Salah satunya adalah kebersihan rumah yang tidak terjaga dengan baik. Banyak orang tua yang tidak menyadari bahwa rumah yang kotor dapat menyebabkan anak mudah terkena batuk pilek. Oleh karena itu, jika anak sering mengalami batuk pilek, hal pertama yang harus diperhatikan orang tua adalah kondisi kebersihan di dalam rumah. Yuk ketahui 4 penyebab batuk pilek yang berasal dari rumah. 1. Ruang tidur yang kotor. Virus penyebab batuk pilek dapat menyebar di ruangan tidur anak dan menempel pada benda-benda yang ada di dalam kamar, spray dan selimut misalnya. Kedua benda ini dapat menjadi tempat bersarangnya virus penyebab batuk pilek jika Bunda tidak mengganti atau tidak membersihkannya secara teratur. 2. Mainan yang jarang dibersihkan. Merapikan mainan saja tidak cukup. Bunda juga harus rutin membersihkan mainan anak karena benda-benda ini bisa menjadi tempat bersarangnya virus penyebab batuk pilek pada anak. Bahkan mainan yang kerap dibawa anak untuk mandi seperti bebek-bebekan juga perlu dibersihkan secara rutin jika tidak ingin si kecil rentan terkena batuk pilek. 3. Lantai yang jarang disapu atau dipel. Malas membersihkan lantai rumah juga bisa membuat anak lebih rentan terkena berbagai penyakit termasuk batuk dan pilek. Hal ini karena bukan hanya debu yang menempel pada lantai, tapi juga bakteri dan virus penyebab beragam penyakit. Selain lantai, karpet juga bisa menjadi tempat bersarangnya kuman penyakit. 4. Meja makan yang kotor. Jika Bunda tidak rutin membersihkan meja makan, maka resiko anak untuk terkena batuk pilek akan semakin besar. Apalagi jika si kecil memiliki kebiasaan memasukkan tangan ke mulutnya setelah menyentuh meja yang kotor. Kuman dan virus dari meja bisa masuk ke tubuh si kecil melalui tangannya. Nah Bun, itulah 4 penyebab batuk pilek anak yang berasal dari rumah. Apabila Bunda punya masalah anak susah makan, Bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WA admin pada nomor tertera ya Bunda. Semoga informasi ini bermanfaat, serta kami doakan semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video selanjutnya ya Bun. Jangan lupa untuk klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah!